Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii analogowej. Dzisiaj będzie film o Olympusie. Ale o takim małym Olympusie, chyba najmniejszym Olympusie, jakim kiedykolwiek robiłem zdjęcia, czyli o Olympusie Penie. Olympus Pen. Seria Olympus Pen, pierwszy Olympus Pen został zaprezentowany w roku 1959 i był pierwszym wyprodukowanym w Japonii aparatem półklatkowym. Był zresztą wtedy jednym z najmniejszych na świecie produkowanych aparatów na standardowe filmy rozmiaru 35 mm w kasetach 135. Aparaty sprzedawały się bardzo przyzwoicie, spodobały się Japończykom i nie tylko Japończykom, ale też innym fotografom na świecie dzięki bardzo dobrej jakości wykonania, dobrym obiektywom i miłemu użytkowaniu tych aparatów. W 1961 roku powstała nowa seria Olympusów Pen, Olympus Pen EE. Oznaczający, że jest to aparat całkowicie automatyczny. Jeśli spojrzymy na tego, to jest Olympus Pen EE2, model drugi z 1968 roku, którego ja właśnie robiłem zdjęcia. O, tu będzie widać, że to jest EE2, łapostość. Na to poproszę. Wyróżnia się ta cała seria EE tym, że tu ma selenowy pomiar światła dookoła obiektywów. Bardzo łatwo je rozpoznać. Jest oczywiście jak najbardziej półklatkowym aparatem. Wyróżnia się tym, że jest całkowicie automatycznym. Nie mamy w nim żadnej możliwości, no mniej więcej, żadnej możliwości wpływania na to, jaka jest ekspozycja. Raczej mamy na to wpływ, ale nie pokazuje nam ani użytego czasu, ani użytej przysłony. Nie możemy też ustawić w nim ostrości. Przecież nie ma autofokusa, to jest fix focus. Od razu o obiektywie. Obiektyw jest to Zuiko 28 mm ze światłem 3,5, 4 soczewki w 3 grupach. Naprawdę powiedziałbym, zresztą co będzie widać w galerii na koniec, bardzo fajny obiektyw. Dzięki temu, że to jest półklatka 28 mm, instrukcja obsługi mówi, że od 1,5 metra możesz się nie martwić niczym, wszystko będzie ostre. Naprawdę to on ustawia ostrość mniej więcej między 3 a 6 metrów. To warto o tym pamiętać, że jeśli Ci na czymś naprawdę bardzo zależy, to żeby to było właśnie w tym zakresie 3-6 metrów, bo wtedy będzie ostre. A te 1,5 metra to jest tak jak z tymi drzewami tutaj brzozy, jak zrobiłem zdjęcie, to zdjęcie brzozami. Chciałem zobaczyć, od ilu on naprawdę ustawia ostrość. I te 1,5 metra to on ustawi ostrość wtedy, kiedy będzie miał całkowicie przymkniętą przysłonę, ale jeśli on trochę otworzy, no to już głębia ostrości się zmniejszy. Także prawdę mówiąc, jeśli chcesz zrobić zdjęcie, tak tutaj mamy to zdjęcie 18 zamknięć do garażu, 2 metry jak będziesz miał, to ono jest mniej więcej z jakieś 2,5 metra zrobione. 2 metry to jest bezpieczna odległość, że wiadomo, że będzie ostre. Ponieważ nie masz możliwości ustawienia ostrości. Natomiast możliwości ustawienia ekspozycji. Tu mamy taki pierścień, na którym możemy ustawić sobie czułość filmu. Oczywiście w momencie, kiedy ja go podniosę i stwierdzę, że ja bym wprowadził korekcję, to jeśli ja tą czułość filmu przestawię w tym momencie na inną, no to wprowadzę mu korekcję ekspozycji. Jakby nie patrzeć. Ja wiem, że używam przeważnie setek, czyli mam ISO 100 ustawione, więc jak przesunę na ISO 200, to on będzie myślał, że mam większą czułość, w związku z tym bardziej przymknie przysłonę. Ja jeśli chcę, żeby mi trochę prześwietlił zdjęcie, no to wtedy mu powiem, że nie mam 80, nie mam 100, tylko mam 50. Znaczy to jest logarytmiczne chyba. Powinno być. 50 ją wtedy mi bardziej otworzy przysłonę. Ale mamy też pamięć ekspozycji. W momencie, kiedy ja mu nacisnę spust i go przekadruję, to on zapamięta to ustawienie ostrości. Znaczy ustawienie ekspozycji. W związku z tym ja mam bardzo duże możliwości, wbrew pozorom. Mogę ominąć najjaśniejszy element, opuścić światłomierz, muszę go naciągnąć. Nacisnę spust tak prawie do połowy,
podniosę i zrobię zdjęcie. Przy czym to jest tak, że w momencie, kiedy on uzna, że warunki są naprawdę niesprzyjające, nie wiem, wyceluję tu podłogę. O, tak jak w tej chwili, to wyraźnie widać, to nie będzie widać, jak wstawię obiektyw. Będzie widać, nie będzie widać. O, jest! O, jak ładnie. O, widać takie czerwone coś. To jest tak zwana czerwona flaga, którą on wstawił i powiedział, to zdjęcie się nie uda, tego zdjęcia nie będzie. I nie da się nacisnąć spustu. I nie da się zrobić zdjęcia. Mniej więcej. Ponieważ aparat ma jeszcze możliwość współpracy z lampą błyskową. Aparat. Wtedy ten pierścień czułości przestawiamy na pewną przysłonę, którą on użyje. Tu, jeśli mamy pierścień, to ustawiamy przysłonę i tą przysłonę musimy ustawić na lampie błyskowej, ale aparat, bo nie powiedziałem o tym, aparat w tym momencie przestawia się na 1/40 część sekundy. Czyli ja mogę go w rzeczywistości używać w trybie manualnym. Oczywiście zawsze w 1/40 części sekundy, do której ja dobiorę przysłonę od 3,5 do 22. To daje nam dosyć duże możliwości ręcznego ustawiania światła, znaczy ekspozycji, oczywiście jeśli zmierzę do światłomierzem ręcznym i o tej 1/40 sobie dobiorę. A propos tych czasów, w tym modelu EE2 on naprawdę ma tylko 2 czasy, których używa. To nie jest tak, że on ma całą paletę czasów, w których on będzie dobierał, tak jak późniejsze modele były, że bezstopniowo tam tam ileś sekund do iluś sekund dobierał. Nie, on ma 2 czasy. 1/40 i 1/200 część sekundy. I on między tymi 2 czasami balansuje. Jeśli uważa, że jest dużo światła, i przymyka przysłonę, to wtedy skoczy na 1/200 i ustawi na przykład 11. Ale jak uzna, że światło już się coraz słabsze robi, to przeskakuje na 1/40 część sekundy. Dosyć szybko przeskakuje na 1/40 część sekundy, ponieważ w jego algorytmie jest ustawione, że ma preferować głębię ostrości. No, jest to logiczne, ponieważ nie ma żadnego ustawienia strefowego nawet ostrości, więc on stara się używać jak największych przysłon, więc dosyć szybko przeskakuje na 1/40 część sekundy, na 1/40 część sekundy i balansuje między tymi 2 czasami. Gdybyś miał model wcześniejszy, czyli EE, to tamten miał 1/30 część sekundy i 1/125 część sekundy. To nie ma większej różnicy, prawdę mówiąc, bo jeśli mam obiektyw, który ma ogniskową 28, to tak naprawdę 1/40 to i tak powoduje, że ja robię nieporuszone zdjęcia, zwłaszcza, że on jest bardzo przyjemny. To nie ma klapnięcia lustra, które mi porusza tym, ponieważ to jest oczywiście migawka centralna i robi zdjęcia. To, co wyróżnia go, to jak spojrzę w niego, to mam kadr pionowy. Tak patrzę i widzę kadr pionowy, więc robiąc zdjęcia poziome, muszę go obrócić w poziomo, ale to nie jest problem. To nie jest żaden problem, bo jak w innych aparatach się robi zdjęcia w poziomie i się odwraca do pionu, to w tym się robi pionowe, odwraca się do poziomu. Nie ma żadnego problemu. Co do samych robienia zdjęć, tu za mną widać, to jest negatyw. Mój skaner nie dzieli na klatki takich wymyślnych aparatów jak półklatkowce, czyli on może podzielić na poszczególne klatki tylko normalny, standardowy film małoobrazkowy, a tak to ja muszę paskami. I to jest zeskanowany pasek. Jak widać wyraźnie, ja go tutaj rzucę, może powiększę, to one są bardzo dobrze naświetlone. Nawet to zdjęcie, powiększę to zdjęcie pod słońce, damy to zdjęcie pod słońce, ono jest też bardzo porządnie naświetlone. Ja byłem, jak zobaczyłem tylko negatyw, popatrzyłem tak na niego, jak sobie wisiał, mówię, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Widać, że aparat, zrobił to tak, jak powinien zrobić. Jak go zeskanowałem i zacząłem powiększać zdjęcia, to jest półklatka, to mamy o połowę jakby większe ziarno na zdjęciu w stosunku do normalnego, albo mniejsze możliwości powiększania tego zdjęcia. Czyli jeśli ja z małego obrazka powiększę sobie 70/100, to z tego, żeby mieć tą samą jakość, muszę powiększyć sobie 35/50 tylko. I będę miał tą samą jakość. Co znaczy, że jeśli ja robię powiększenia na przykład na ścianę 30/40, nie ma problemu.
wyjdą z niego bardzo dobre. Zwłaszcza, że to jest bardzo dobry obiektyw, bardzo ostry obiektyw, który daje dużą szansę, że to zdjęcie będzie dobre, jeśli utrzymujemy go oczywiście w właściwych odległościach, bo jeśli zacznę robić zdjęcia z odległości pół metra, no to musi to być nieostre. Ale jeśli ja znam jego ograniczenia i utrzymuję się tak, żeby ten plan był trochę dalej. Jak ci ludzie, no to tak bardziej, żeby byli więksi na tym zdjęciu, czyli utrzymuję ich na 3 metry, 2 metry, to zdjęcia będą naprawdę bardzo dobre. Także to jest super aparat. Nie powiedziałem, to nie jest mój aparat. Oczywiście bardzo dużo używam aparatów cudzych, które mi dobrzy ludzie pożyczają. To jest aparat Krzysztofa. Krzysztofie, dziękuję. Super aparacik. W kieszeni elegancko miałem go. Przy czym to jest tak, że on cały czas jakby jego seren działa, więc powinno się go zamykać. Ja go osobiście jak nosiłem, to albo leżał na półce w ten sposób na płask, albo jeździł dokładnie w tym pokrowcu. Mam idealny pokrowiec na niego. Idealny, zamknięty w pokrowcu, nic mu się nie stanie. Jak to popatrzeć, to jest to pokrowiec. Ja prawdę mówiąc nie wiem, skąd ja go mam, ten pokrowiec. Natomiast jest to pokrowiec od robota, w kształcie robota, z tyłu też, który idealnie na tego Olympusika małego pasował i który z tym Olympusikiem u mnie cały czas przejeździł, ponieważ jest poręczny. Naprawdę bardzo dobry. Co można o nim jeszcze powiedzieć? Produkowany był do roku 77, mimo tego, że niektórzy mówią do 72, bo w 73 weszła wersja trzecia, czyli EE3. Szukałem, czym się różni wersja EE2 od EE3. Z mojego punktu widzenia niczym się nie różni. Różni się tym, że wersja EE3, czyli ta nowsza, produkowane były równolegle i można było je na półce obok siebie spotkać. Też pewnie przychodzili, a czym się różni? Bo nowsza wersja, czyli EE3, miała system Flashmatic, że z lampą Olympus GN14 mogła lepiej współpracować. Nie wiem w jaki sposób, bo nawet nie dochodziłem, ponieważ ani takiej lampy nie mam, ani nie mam EE3. Natomiast jeśli będziesz miał EE3, to użytkowanie jest takie samo jak EE2. Tam jeszcze w serii EE było jeszcze kilka modeli. Ostatnim był EF. EF, czyli był dokładnie taki sam model EF, tylko miał już lampę błyskową zamontowaną. Był z lampą błyskową. Już zostały zamontowaną. Pierwszy, tak jak powiedziałem już, pierwszy model EE miał inne czasy, czyli jedna 30 i jedna 125. Ten ma jedną 40 i jedną 200. I możliwość pracy ręcznej. Chociaż ja wszystkie zdjęcia te wykonałem w trybie automatycznym, po to, żeby z ciekawości zobaczyć, jak on zrobi zdjęcia. A jest fajny, bo w takim małym pokrowcu, znaczy ten pokrowiec złożony w mały pokrowiec, zapięty i można było pojechać na rowerze i on był bezpieczny, a w każdej chwili można go było szybko wyjąć, zrobić zdjęcie, bo to naciągnięcie, a nie tak, i naprzód nie trzeba ustawiać ostrości. To jest naprawdę, i nie można pomylić się wtedy w ustawieniu ostrości. Także, Krzysztofie, dziękuję jeszcze raz za pożyczenie mi tego aparatu. Tobie, jeśli trafi Ci się taki mały Olympus Pen, to naprawdę on jest dużo tańszy od tego właściwego pena. Natomiast ten pen EE, EE2, EE3, cała seria tych automatycznych penów jest warta polecenia. To jest bardzo dobry obiektyw, dający naprawdę szansę na bardzo dobre zdjęcia. Obejrzyj galerię zdjęć, tak ogólnie. Także dziękuję Ci za uwagę, dziękuję wszystkim osobom wspierającym i patronom za wsparcie. Zapraszam do obejrzenia galerii i do zobaczenia.